Halo, saya Vivian Oring Joseph, berumur 21 tahun, berasal dari Miri, Sarawak. Saya merupakan winner Beauty and the Bike 2023. Oke, pada petang ini Miss Uring kita, Miss Viviana Uring kita merupakan winner Beauty and the Bike kita tahun 2023 ya. Oke, selain pada winner dia juga berbakat dalam nyanyian. Jadi petang ini dia akan mengiringi kita punya finalis-finalis di atas pentas dengan satu nyanyian lagu yang bertajuk Aku Ukai Lilo.
semakin merah pula mencerminkan keberanian dan isu. Melalui reka ini, Angelina berharap agar semangat dan legasi budaya dan isu terus hidup dan dihargai oleh generasi kini. Muncul Sobo Padang. Selamat petang. Nama saya Angelina Hasna dan saya wakil Limbang. Nombor soalan yang saya pilih adalah nombor 3. Okey, Angelina. Soalan kamu berbunyi begini. Apakah harapan atau impian kamu sebagai suku kaum supaya suku kaum kamu lebih dikenali? Terima kasih untuk soalan itu tadi. Harapan dan impian saya untuk suku kaum Bisaya adalah saya berharap agar makanan tradisi Bisaya boleh sampai ke peringkat global. Contohnya, platform MasterChef dan juga platform pameran makanan sedunia. Salah satu makanan tradisi Bisaya iaitu wajit. Walaupun wajit hanyalah makanan yang biasa, tetapi ia telah menjadi simbol budaya utama bagi bangsa Bisaya. Tidak lupa juga bahawa kemanisan yang ada pada wajit juga melambangkan kecantikan dan keayuan wanita lahiran Bisaya. Itu dia jawapan mantap dari panelis kita Angelina. Mewakili daerah Serian. Okey, bajunya dipanggil semangat dayung atau semangat wanita dalam bahasa Bidayuh Serian. Telah diintegrasikan di dalam olahan busana ini agar memberi nafas baru dalam arus pemodenan dalam masa ini. Penggunaan warna hitam sebagai dominan adalah untuk melindungi diri daripada roh jahat, manakala warna merah merupakan lambang keberanian suku kaum masyarakat Bidayuh. Busana ini digabung jalinkan dengan penggunaan warna perak dan juga emas adalah kerana untuk menampilkan status sosial kaum ini. Hasil olahan kreatif ini disulam bersama untuk menggambarkan semangat kaum wanita Bidayuh dalam menghadapi berbagai cabaran dalam kehidupan, di samping menampilkan keberanian si Bidayuh di mana jua mereka berada. Pembawaan colok dan juga bulu burung ruai adalah simbolik kepada kegagahan, ketabahan dan semangat yang
mendorong wanita lain untuk lebih berdikari serta berpijak di bumi di atas kaki sendiri. Oke. Selamat petang. Nama diberi Fiona Nisa anak Nomi berumur 22 tahun mewakili Serian. Soalan yang telah saya ambil ialah soalan nombor 1. Oke, soalan nomor 1 ya Fiona. Oke, soalannya berbunyi begini. Apakah keunikan yang ada di bangsa, of course Bidayuh kan? Oke, apakah keunikan yang ada di bangsa Bidayuh? Terima kasih atas soalan yang ditujukan. Terdapat pelbagai keunikan yang ada di dalam bangsa Bidayuh. Antaranya ialah dari makanan, kegiatan ekonomi, amalan, muzik tradisional, tarian, amalan dan sebagainya. Kita boleh lihat salah satunya iaitu dari tarian tradisional kaum Bidayuh, iaitu meniru pergerakan daripada burung helang. Kemudian keunikan Bidayuh juga kita boleh lihat dari bahasa dialeknya tersendiri. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Beliau menggunakan baju yang dipanggil The Majestic Buri tampak Rita yang didesain oleh Nancy Chris Daniel. Dress code ini, pakaian ini yang merupakan campuran buri dan juga puak bumbu dari suku kaum Iban, dan terjadilah pakaian kontemporari yang diberi nama The Majestic Buri tanpa Rita. Buri yang merupakan salah satu pakaian tradisional kaum wanita Iban yang berasal dari Batang Raja. Buri ini telah disusun rapi mengikut kreativiti pencipta pakaian ini dan terlihat kemas dan lawa. Puak bumbu pula merupakan kain tenunan suku kaum Iban dan telah disatukan di dalam pakaian ini. Kain di lengan yang sengaja dipanjangkan bagi menunjukkan salah sebuah sungai terpanjang di Malaysia, iaitu Sungai Batang Raja yang terletak di Sarawak. Ditambah juga manik-manik bagi menunjukkan pakaian ini terlihat bersinar ataupun di dalam bahasa Ibannya tampak Rita. Inilah dia The Majestic Buri tampak Rita.
Of course, bahasa Iban yang sangat kamu kagumi dan kenapa? Oke, saya ulang lagi. Apakah tradisi etnik Iban yang sangat kamu kagumi dan kenapa? Terima kasih untuk soalannya. Tradisi ianya nyimpan pernikahan lama, ianya tajau, pastu, banyak teman adik, laban, tradisi ianya nyimpan pernikahan cukup lama, bakal tajau, pastu, main lagi, laban, ngambil ke dicukup beragam. Nak sila ngambil ke balan dia gau nemu utai tu. Ngajak ayahku, terima kasih. Okay, thank you, Miss Jen. Busana kontemporeri Melano yang ditunjukkan merupakan gabungan elemen tradisional daripada sentuhan moden. Busana ini tampaknya terinspirasi dari pakaian adat masyarakat Melanau, salah satu suku asli di Sarawak. Okey, Miss Jane mengatakan yang bahagian atas itu, okey, perempuan Melanau mengenakan kain merah dengan motif emas yang diikat di rada, merupakan sabuk tradisional yang dipakai oleh wanita Melanau. Motifnya mungkin diilhami oleh motif songket yang digunakan dalam upacara adat. Yang bahagian bawah itu merupakan kain hitam yang dikenakan sebagai bawahan yang dihiasi oleh motif geometri putih yang disusun secara simetris. Okey, biasanya menggambarkan kehalusan tenunan tradisional masyarakat Melanau. Okey, dan aksesori dia iaitu gelang emas yang besar dipakai di kedua belah tangan adalah yang sering digunakan dalam pakaian adat untuk menambahkan kesan kemewahan dan juga elegan bagi pemakaiannya. Tadi itu apakah tradisi etnik Melanau yang sangat kamu kagumi dan juga kenapa? Tradisi kaum Melanau yang saya kagumi adalah pesta kaum muka. Untuk pesta kaum muka, mereka ada mengadakan
pesta kaum bulan April sampai bulan habis April. Sekian, itu dari saya. Oke, terima kasih Miss Jen. Mewakili Bandaraya Bintulu, Miss Asmira. Oke. Pakaiannya adalah darah cincin tembaga. Pakaian ini diambil dari kisah dan watak darah cincin tembaga, yaitu anak sulung kepada seorang petaka yang dikenali sebagai Senggalang Gurun. Darah cincin tembaga juga merupakan wanita yang sangat cantik. Pakaian ini dihiasi dengan tali hujan ataupun disebut sebagai leka periak lebat. Di bahagian lengan kanan yang diperbuat daripada manik. Di bahagian pinggang juga dihiasi dengan ipit modern ataupun lampit rumbai yang menyerupai sementing. Selamat petang. Nama saya Asmira Dewati Anak Julai, berumur 21 tahun, mewakili Bintulu. Soalan yang saya ambil ialah soalan nomor 3. Oke, Miss Asmira. Apakah harapan atau impian kamu sebagai suku kaum supaya suku kaum lebih dikenali? Suku kaum Iban ya? Betul? Suku kaum Iban? Oke. Saya sebut sekali lagi. Apakah harapan atau impian kamu sebagai suku kaum Iban supaya suku kaum Iban lebih dikenali? Maaf MC, boleh ulang soalan? Oke, soalannya berbunyi begini ya. Apakah harapan atau impian kamu sebagai suku kaum Iban supaya suku kaum Iban lebih dikenali? Jelas, Asmira? Jelas. Harapan dan impian saya sebagai suku kaum Iban, saya ingin membawa semua orang mengenali main asal Iban, terutamanya dalam bercawa, berpantun, bergaling. Seperti yang kita lihat sekarang, masih ramai masyarakat Iban tidak tahu bagaimana cara bergaul, berpantun, dan bercawa. Itu saja jawaban daripada saya. Sekian, terima kasih. Oke, terima kasih Miss Asmira.
tidak salah. Okey. Merupakan pakaian perempuan Dayak yang berasal daripada Kalimantan Barat, Indonesia. Cara pembuatan pada pakaian ini hampir sama dengan timbaba, yaitu pakaian lelaki. Okey. Pakaian ini dibuat lebih tertutup dan juga sopan. Ada juga perlengkapan yang dipakai untuk menutup bahagian dada dengan menggunakan kain bawahan serta stangen. Pakaian tindu tinggi dihiasi dengan manik-manik dan juga bulu burung enggam. Untuk pakaian perempuan Dayak ini juga memakai aksesori berupa gelang dan juga kalung. Saya Natasha Nana Anak Douglas, berumur 19 tahun. Saya wakil dari Kalimantan Barat, Indonesia. Nomor soalan yang saya pilih adalah nomor 1. Okey, Miss Nana. Soalannya berbunyi begini. Apakah keunikan yang ada di bangsa? Okey, saya tidak akan sebut bangsa apa ya, sebab Kalimantan ada banyak bangsa. Kita biar Miss Nana kita pilih apa yang bangsa yang dia mau. Okey. Apakah keunikan yang ada di bangsa? Itu soalannya. Okey. Terima kasih atas soalan yang diberi. Keunikan yang ada di bangsa suku Dayak yaitu mempunyai berbagai bangsa seperti pakaian yaitu kenyang, kayan dan bahau. Lepas itu kelematan atau dipanggil sebagai Bidayo, suku Iban, suku Murut dan suku Punan. Selain itu, keunikan suku Dayak yang ada seperti mempunyai pakaian tradisional seperti King Kabo, King Pipina, King Baba, Kelak Pelana dan Buang Kuroa. Itu saja dari saya. Okey, terima kasih. Itu dia dari Kalimantan ya. Jauh bagus. Dia sendiri, okey. Namanya dipanggil Borneo, itu dia, okey. Okay, this dress was named Borneo because it combined the two states in one dress. As you have seen, the basic clothing of the shirt is taken from the traditional clothing of Dusun tribe in Sabah, while the design of the clothing is taken from the people in Sarawak. The Sapek crowding in the Kenyalang bird crop on the dress show my people, the Kayan and Kenyang people, where the Sapek is the main musical instrument, while the Kenyalang bird show the kirik used by the Kayan and Kenyang people to dance traditional dance. Okay, so maksudnya tadi baju ini dibuat daripada Sabah dan juga Sarawak. Bagi tepuk tangan sikit untuk wakil kita.
representing Miri. The number that I take is number 2. Alright. Soalan dari bunyi begini dalam bahasa Malaysia dulu ya. Apakah tradisi etnik kosong yang sangat kamu kagumi dan kenapa? Okay. Alright. Dalam Inggrisnya, okay. What is the ethnic tradition that you like or love and why? So, eventually, I'm Susiana in a Kayan and Kenyang race. So, I'm going to represent both of the race of my parents' side. The thing that I'm proud and willing to do until now is Orang Ulu dance. Why? Orang Ulu dance is not just artistry or something that is not something that just you guys can see without any feeling in it. It is also a feeling and even representing the culture as a Kayan and Kenyang. Let me tell some of the stories that I have faced in my life. So I've been a dancer since I was in a secondary school, which is at the second class of secondary school. My teacher told me to go to the hall, and I thought something else, but actually I have to represent the school to dance. So the dance that my school has to present is Dapin and Orang Ulu. So I know the basics since I was two in the secondary school, which is at the age of 8 years old. So when all of my family knows about it, that I can dance of Orang Ulu dance, so they teach me properly on how to dance very well. And from there is where I learned and how I love the dance of Orang Ulu. And until now, during the Christmas, my family used to ask me to dance in front of the whole big family. That's all from me. Thank you so much. Okay, thank you, Susie.
pada jam 7 petang. Okey, petang ni mereka akan dilihat oleh abang-abang bikers kita, kakak-kakak bikers kita. Dan mereka juga akan memperkenalkan diri masing-masing dan juga mewakili dari mana ya. Okey. So, thank you panelists. Alright. Thank you penonton-penonton semua yang supporting. Okey, acara kita petang ini sampai di sini sahaja.